Baik, di sini saya akan menjelaskan penggunaan rumus if. Yang pertama itu jenis barang dengan rumus jadi alasan penggunaan rumus ini adalah karena ketentuan soal di mana jenis barang diambil dari kode barang, jika MT maka motor, jika MB maka mobil. Baik, selanjutnya untuk merek, rumusnya baik, selanjutnya untuk rumus titik kendaraan if dengan rumus untuk bonus dengan rumus dengan rumus untuk jumlah merek yang mahal, teman-teman. Untuk jumlah merek Toyota, untuk jumlah merek Honda, untuk jumlah pembayaran kredit, untuk total harga kita menggunakan sum, untuk harga tertinggi, harga terendah, harga rata-rata, untuk jumlah TP sama dengan sum, untuk total bayar sama dengan sum, untuk total tertinggi, total terendah,